Tikilluaritsi tamaavissi timersortartut ulluat Sisimiut 2025. Ukioq 2025 naaritsiartoq ukiumi tassani Sisimiormiut timersornikkut angusaat timersortarfimmi katersuutitsinikkut kommunimit nersualaarneqarput borgmesteri siuttoralugu. Aluukkut tamassi. Misilillugu saamarpasinniarsarigaluassaanga. Tassaana meeqqat ilaat anaanaminut oqarsimagami borgmesterigooq oqalugiaraangami kamappasittarnermik. Oqartaramigooq asasakka meeqqat. Kamappasiutiutigaluni asaneraatigalugit aamma ajulaarami. Asasakka innuttaasut. Meeqqap oqaatigisimasaanut borgmesteri eqqarsaatissinneqarsimasoq taama aallartippoq, sapinngisaminillu saamarpasinniarnerulluni oqaaseqarluni. Timersuutini assigiinngiiaartuni 2025-mi pissartanngorniuttoqartarnerani Sisimiormiut arlalippassuartigut angusarissaartarsimapput illoqarfimmilu malunnartinneqartarluni. Soorunagooq Sisimiormiut siggartaqattaajutigalutik biilini illoqarfimmi taamak kaavikulatigisut. Ajornaqaarooq Sisimiormiut meerartaat timersuutini assigiinngitsuni ajugaakulallutillu ujaminnakulanermik. 2025-mi meeqqat angusarissaartut ilagaat nukappiaraq qimussertartoq. Avannaatalu Qimussersua nunanit assigiinngitsorpassuarnit malittarineqarluni Sisimiuni ingerlanneqarmat nukappiaraq Sisimiormiu Avannaata Qimussersuaranngorpoq. Suluk Berthelsen nammineq angerlarsimaffimmini Avannaata Qimussersuata aatsaat taamak nunatta avataaniit sammineqartigaluni politeerpassuarnillu sillimasoqarluni tamaani Sisimiuni ingerlanneqarnerani arfineq-pingasuinnarnik ukioqarluni Avannaata Qimussersuaranngornini isumaqarpunga ajorani inersimaleruni tamatuma oqaluttuarisaanermut ilanngussimanera kingumut nuannersumik eqqaamasalikkersaarfigisarumaaraa. Suluk taamak mikitigalutit Avannaata Qimussersuaranngorsinnaagavit pikkoreqaatit. Angusarissaartunut ilaapput sisoraatinik ujakkaartartut innarluutillit Jørne Maria Larsen aamma Nuka Martin Lynge. Taakku marluullutik innarluutillit ukiuunerani immikkut OL-ertinneqarnerat Special Olympics World Winter Games Italiami Torinomi ingerlanneqarmat peqataaffigaat. Nunatta peqataarneqarnerani Jørne Maria Larsen nunatsinni siullersaalluni oqaluttuarisaanermut ilanngulluni kuultinnappoq. Angalaqataalu Nuka Martin inuunermini aatsaat taamak sukkatigisumik 5 kilometeri ingerlallugu inuttut aamma Italiami rekordiliilluni. Taekwondomik unammisartoq Inukkuluk G. Lennert Europamiut Grækenlandimi unammisaqattaarmata bronzinnassimasoq aamma ujakkaartartoq Sascha Henriksen Juulsen nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnissaanut anngussimammat aamma maani eqqaaneqarput. Sascha tulluusimaarutigalutigu VM-imi ingerlalluarnissaanik kissaapparput. Immikkut nersortarialittut taaneqarpoq qulingiluanik ukiulik Kona Lynge singernermigut gigteqaraluarluni misiliilluni arsartalernissaminut nakorsamit 2024-mi akuerineqarsimasoq. Kunnaap arsaqatigisalikkani arsallaqqissereersimagaluartut aammalu arsareeraangami unnukkut anniartarsimagaluarluni tamakkua uniffiginagit uteriserluni arsariartuaannarnermigut ullumikkut anniartarnini annikillisissimavai. Allaallu ullut tamaasa iisartagartornissani pisariaqartikkunnaarsimallugu. Taamaattumik oqartoqarsinnaagunanngikkaluarpoq peqqinneq Qeqqata Kommuniani pingaartippallaaripput. Kunnak ukiukikkaluaqalutit tunniutiinnajuissutsikkut maligassiuisuuvutit pikkoreqaatit. Timersortartunut tunuliaqutaalluartartut sungiusaasut ikiortaasartut namminnerlu kajumissutsiminnik suleqataasartut innuttaasut angajoqqaallu sinnerlugit kommunimit qutsavigineqarput, taakku meeqqaniit inuusuttuaqqanut, inuusuttunut, inersimasunut ukioqqortunerusunullu timersortartunut sunniuteqarluartarmata. Qularinngilalu ukua meerarpassuit perorunik meeraanerminni ilissinninngaanniit misigisarsimasatik nuannersorpassuit aammalu Sisimiut qimallugu ilissinninngaanniit angallanneqartarsimanitik kingumut nuannersumik qujamasullutillu eqqaasarumaaraat. Oqaatigaalu timersortartutut ileqqorissaarnissaq ataqqinninnissarlu sungiusaasut tunniuttarmassuk neriuutigigini atuartuunermi siunissamilu ilinniagaqarnissami timersortartuunermi ileqqut pitsaasut aqqutissiueqataalluarumaartut. Pissutigalugu meeqqat atuarfiat tassaammat ukua meerartatta siunissami qanoq atugaqarumaarnerannut pingaarutilimmik aalajangiisuusoq. Upperaaralu asanninneq, toqqissisimaneq isumassuinerlu aqqutigalugit meerartagut amerlanerpaartaat ilinniagaqarsimalernissaat imaluunniit imminnut napatillutik pilersulernissaat angusinnaagipput. Qujanaq. Timersortartunik kateritsitsinermi akunniliisittarlugit appisimaartorineqarput Ivinnguaq Brandt aamma Angi Kristiansen. Timersortartunut nersornaatit kajumissaatillu tunniunneqarmata siulliunneqarpoq piukkunnaatilik. Hanna Nielsen Kleist. 17-inik ukiulik assammillu arsartartoq Hanna Nielsen Kleist inuusuttuaraanngulerluni timersortalersimavoq. Timersuut aallartikkamiuk ilisimarpiarnagu takusaalaaginnaraluarluni immaqalu nuannaartuasani malikkusullugulusooq pileritsalluni. Timersoqataasalerami sungiusariartuaannarnissani pingaartissimavaa saniatigullu nukkissarneq ingerlattalerlugu massakkullu inuusuttuni nunanut allanut unammisartunut ilaavoq. Timersoqatigisartakkaminut assut tunniusimavoq sutigut tamatigut allanullu. Sungiusaraangami aammalu unammigaangami assut sukataartarpoq angusaqarluarnissaq angorusullugu. Anaanakasiaq quttaserteqqaalaariarlugu. Ii! Pilluaritsi. Tamaavissi maani 2025-mi sungiusaallammak toqqarneqarmat. Tada! Majak Heilmann, SSP, langrend. SSP arpattartuneersoq ujakkaartartoq Majak Heilmann sungiusaallammanngorpoq. Piffissarujussuaq atorlugu tunniusimalluinnarluni sungiusakkaminut inuunerissaarnissaq anguniarlugu iliuuseqartartuuvoq. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu sungiusaanermik aallutaqartuuvoq. Illup iluani sungiusarneq kiisalu silami imaannaanngittarsinnaasumi nalunaaquttap akunnerpassui atorlugit sungiusaasarpoq. Aasaagaluarpat ukiuugaluarpalluunniit sungiusaasarpoq. Annerusumik anguniagaqartitsinissamut tunuarsimaanngilluinnarluni suliniuteqartartuuvoq. Maligassiuisoq nersorneqarmat ataasiinnaatinnagu marluk nersorneqarput. Nuka Marti aamma Jonna Maria. Tassaasut innarluutillit ujakkaartartut Nuka Martin Lynge aamma Jonna Maria Larsen. Nuka Marti timersornermik nuannarisaqarluinnartutut ilisaritinneqarpoq. Qaqqatoqqami cykeloqataasarpoq. Sisimiut Kangerlussuullu akornanni pisoqataasarsimavoq sisoraatinillu ujakkaartartuulluni. ACR-imut peqataasarneq 100 kilometerit misilikkamiuk pikkunaatsoorsimavoq. 160-igooq nuannerneruvoq. Taakkua saniatigut meeqqanut sungiusaasarpoq aammalu sungiusartuartuulluni. Jonna Maria Larsen nersornaaserneqarnerani maani najuutinngitsoq timersortartuuginnarani aamma allanik soqutigisarpassuaqartoq oqaatigineqarpoq. Silami arpattarpoq. Aasaanerani ilaquttanilu aavartarput. Inuit camsertarpoq. Nipilersortarpoq, qilaatersortarpoq. Arpaaternermillu nunarput oqaluttuarisaanermi ajugaanikkut ilanngutsippaa. Tassa innarluutillit nunarsuarmi pissartanngorniummata pissartaalluni. Tamatsinnut tulluusimaartitseqaluni. Maligassiuisuuvusi tupinnartut nuannaartunartullu. Nunaqqatitsinnut takutipparsi kinaluunniit timimik aalatitsinissaminnut periarfissaqartoq. Kajumissaat tunniunneqarmat aamma marluk tunineqarput. Anton Abrahamsen, Daniel Brittley. Tassaasut SSP arpattartuni ujakkaartartut Anton Abrahamsen 2025-mi Arctic Circle Race-eqarnerani normu 3-usimasoq aamma Daniel Brittley Arctic Circle Race-eqarmat normu 2-usimasoq. Taakku marluullutik SSP arpattartut peqatigiiffianni eqeersimaarlutik sutigut tamatigut ikiuulluartarmata maluginiarneqarsimapput. Takutippaat namminissarsiortuunnginneq tunniusimanerlu annertooq pigigaat. Marluullutik ikiuukkumatunerat peqatigiiffimmullu sunut tamatigut sunneeqataalluarsimanerat nersugassaapput malunnaateqarluartarmata. Maanilu najuutinngimmata taakku sinnerlugit SSP arpattartuni ilaasortaqataasa Nukappiannguaq Olsenip Timona Kruse Nielsenillu kajumissaatisiaat tiguaat kajumissaatisisut toqqaannartumik mobiilikkut malinnaatillugit. Qajaq Sisimiut. Ersaartaaterujussuarniarsiuk. Ukiup iligiivisut nersorneqarput Qajaq Sisimiut 2025-mi peqatigiiffittut 40-nngortorsiortut Sisimiunilu qaannat unammersuartinneqarmata aaqqissuisut unammeqataanerminnilu kuultit 14-it, sølvit qulit, bronzillu 21 ujaminnaattarisimavaat. Timersoqatigiiffinnik ingerlatsisut nukittuut suliumassuseqarluartullu siuttoritillugit timersornermik aallutaqartut tunniusimalluinnartut tunniussassaqarluartullu pilersittarpaat. Unamminermi kisimi piuneq ajortoq ilaasortat annertuumik takutippaat. Ataatsimoorneq annertuumik takutinneqarpoq. Ilaasortat amerlasoorsuunngikkaluarlutik ukiumi qaangiuttumi suleqatigilluarsinnaaneq, ataqatigiissaarilluarsinnaaneq, angusarissaarluarsinnaanerlu iligiit pineqartut takutippaat. 2025-mi Sisimiuni timersullammak saqqummiunneqalermat pisarnertut pissangatigineqarpoq. Nukannguaq Knudsen. Timersullammanngorpoq qajartortartoq qimussertartorlu Nukannguaq Knudsen ilisaritinneqarnerani oqaatigineqartutut ukioq kaajallallugu pimoorussilluni sungiusaajuartarpoq kaammattuijuartartuullunilu. Nammineq sungiusaatigaluni sungiusaajuartarpoq aamma ilisimasaminik aataminit ilikkarsimasaminik ingerlatitseqqiissalluni pingaartitsisartoq. Qaannat unammersuarneranni kuulti, sølvi, bronzilu tamaasa ataatsimik Nukannguaq Knudsenip ujaminnaffigai. Timersuutini aallutamini assigiinngitsuni ukioq kaajallallugu pimoorussisuuvoq. Anguniakkani angorusullugit ullut tamangajaasa nalunaaquttap akunneri arlallit nukippassuillu atorlugit sungiusarnermut qasujaallisarnermullu atortarpai. Silap qanoq innera imaluunniit silamit atugassarititaasut aporfiginagit sungiusarnini ingerlattuartarpai. Ukiut qaangiuttut eqqarsaatilerlugit eqqarsarnanngitsuunngilaq takorluulerlugit. Pisussat piumaartussat eqqarsaatilerlugit qiianginanngitsuunngilaq takorluulerlugit. Timmissatut nujuartatut anoraannguamik qullartertutut. Kiffaanngissuseqarluni inulluni pavanersuaq. Timmissatut nujuartatut anoraannguamik qullartertutut. Kiffaanngissuseqarluni inulluni pavanersuaq. Oqaluttuarilaarniariga sisorartartuunera sangusaartartutut. Sisoraatinik sangusaartartoq Marianne Lyberth Olsen oqaluttualaarniarluni scenemut qaqigami oqaluttuarpoq meeraalluni Sisimiuni Aqqartarfimmi sisoqqattunut ilaasalersimalluni. 1975-imilu Marianne 13-inik ukioqartoq ania Svend Aage Olsen taamani sisoraartartunut sungiusaaqataasartoq Marianne pillugu oqarfigineqarsimavoq. Oqarfigineqarsimagami Mariannartarsi kakkaak GM-imut ilaatikkusunnaq soorlu siunissami SSP-mut angusaqarluartassasoq. Kisianni ilaassappat sisoraatai taarseqqaartariaqarput. Taamani uanga immaqa kisermaajullunga qisunnik sisoraateqarsimavunga kanteqanngitsunik. Aniatalu Marianne ilagalugu Kaataq Sportimut sisoraatisiniussimavaa. Kantilinnik, kantii skruertakkat, massakkut allarujussuugami aamma kanti. Akikinnersiorluni ilinniartuugamimi pitsippaanga, skistøvlinillu pukkinnerpaanik pitsillunga uffa tunumut niveriaannaallunga. Kisianni immikkut portoqutinik immikkut ikkuttartunik aamma pitsippaanga. Taavaana oqarami mesterinngortaleruit atortutit tamaasa taarserumaarpakka ingammik skistøvlitit. Sangusaartartut pissartanngorniuttussanngormata Nuummut aallaqataasimavoq siullermeerlunilu Nuuk tikillugu. Assaa Nuuk nuann, suutavaani angisoorsuit taamani takussaanngikkallarmat qasseraartarinerpakka aamma taamani. 1970-ikkut qiteqqunneranni Nuummi sisorartarfik illoqarfimmiit ungasissorujussuusimavoq ullumikkutut biilerluni tikeriaannaanani. Taava taamanikkut kammassuaralu Martha Lund Olsen sisoraatigut nammallugit atisarlugillu GM-erfissatsinnut ingerlasugut. Qasungaaratta ikerinnarmut innarluta sisunissarpulluunniit eqqarsaatiginagu qasulluta innangaaruttortugut, Jørgen Labansen saneqqukkamitigut taamani Nuummi najugaqarluni. Taava oqarpoq ukorsiinnguina siulliullusi sisussaavusi sisoraatiseqaassigit malissavassinga. Sisoraatigut 20-miit tassa uagut tuaviinnaq tappavungarpugut. Apuukkatta naamik qasuersaarpoq tuaviinnaq qummut. Ullumikkumut tikillugu Marianne nunatsinni sisoraatinik sangusaartartut pissartanngorniuttarnerini peqataajuartarsimavoq suliffinili pissutigalugu ukiut ilaanni peqataanngitsoortarsimalluni. Pissartanngorniuteqataaqqaartalernerali Nuummi aallartissimavoq. Siullerpaajullunga arnani inuusuttuaqqani sisugama. Sisoreersimatsiarlunga kammassuara Martha Lund Olsen sisugami. Apuutiinnaavilluni sekundiliunni pinngivillugu ornikkaminga oqaleraannartoq toornaarsugaa sisugavit sukkangaaravit. Ilimagalugu immaqa qaangertissallugu. Tassa 1975-imi Qisunninngaanniit iluamik sisoraatitaarninnut mesterinngornerit siulliit aallartipput. 1975-imi mesterinngorpunga, tamaavisa mesterinngorfigalugit. Taamanili Martha kamaatilerpaanga ulloq manna tikillugu. Massakkut timersuuterpassuit assigiinngitsut ingerlannikuullugit suli sangusaartartunik peqataasarpunga, timersuutini immaqa uanga isinninngaanniit misilittakkanninngaanniit ulorianarneq. Suli utoqqakassannguleraluarlunga suli peqataaffigisarpakka, klubbinni qujarusuppunga suli tikilluaqqullungalu inussiarnertarmata. Ilissinnullu timersortaqatigisakka assigiinngitsut tamassi qujanaq, neriuppunga 2026 ilissinnut iluanaarfigiumaartoq, timersorluarisi. Marianne, oqaaseqaqqaarniaruk, oqaaseqaqqaarniaruk. Imaakkasanngikkallarama 92-imi bordtennisimi håndboldimi arsammilu sangusaami tamaasa guldi pinikuuakka. Hey! Yee! Ajorani mayu taanna, assa. Ikkammi. Mariannep oqarneratut timersortartuunermini assammik arsarneq, isikkami arsarneq, nerrivimmilu arsaararneq timersuutigisarsimavai. Nerrivimmilu arsaarartartut peqatigiiffiat Bat 98, Bat 98-imik atsersimavaa. Sisimiuni timersortartut ulluat nuannivissumik aasiit naammassineqarpoq. Attoriarfissaanerpa.